Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen haftaki yaptığım çekilişin sonucunu açıklamak için geldim karşınıza. Gördüğünüz gibi şu şekilde çekilişime katılanların hepsinin ismini tek tek yazdım. Şimdi kesmeye başlayacağım. Evet, şimdi isimlerin hepsini tek tek kestim. Gördüğünüz gibi hemen şöyle 4'e katlıyorum ve yerine koyuyorum. Evet, hepsini katladım, koydum. Şimdi şöyle karıştıralım. Güzelce şöyle karıştırıyorum tek tek. Görüntüm net olsun. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve bir tanesini Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bir tanesini çekiyorum. Efnan Gümüş çıktı çekilişimizde arkadaşlar. Bu arkadaşımız eğer Instagram hesabı varsa bana oradan dönüş yapsın. Yok, Instagram hesabı yoksa da eğer çekilişimizin bu videomuzun altına yorum yaparsa iletişimimize geçelim ve kargomuzu bir an önce gönderelim inşallah. Kazanan kazanmayan, katılan katılmayan herkese buradan teşekkür ederim. İnşallah 20.000 abonem olduğunda yine aynı şekilde ördüklerimle sizin karşınıza bu şekilde çekilişle geleceğim inşallah. Herkes için hayırlısı olsun diliyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.